Kitabu cha Maira mlango wa 50 mstari wa kwanza hadi wa 23. Hanamba, iye mwenye nguvu zose, Bwana Mlungu adzanena, adzaiha kwakwe usimakalo duniani, kula mwamborero wa dzuwa hata mtserero wa dzuwa, kula Sayuni ukamilifu wa udzo, Mlungu anang'ala kosi. Mlungu wehu akudzane nakhanda nyamalazi mbereze kuna moho biririkao na luvuto lukali ludzamudengereka. Anawiha wo Mlungu kodzulu na yotsi ili adime kuwahukumu athuwe. Iye anamba nikunzumanyirani kwangu waaminifu wangu. Mariyo ikakilagane nami kwa ngira ya sadaka. Ko mlunguni kunatangaza hachi ya Mlungu. Mana Mlungu mwenye ndemlamuli, sirikizani henwi athu wangu, nami nindanena, hewe Israeli, nindakushuhudia kinyume nawe. Mimi ni Mlungu, Mlungu wa kwako, sikuchemera kwa sababu ya sadaka za kwako, na sadakazo za kuocha zimbere zangu kwenda. Simala nzao kula chagani mwako hedu ndege kula chagani mwako. Mana kila mnyama watsakani ni wangu. Na mabadi ga mifugo garigo dzulu ya maalifu ga mirima ni gangu. Ninamanya kila kanyama kama hako mirimani. Na viumbe josi jamindani ni jangu. Kala nasikira nzala, sikakwambirire uwe mana ulimwenguni wangu na josi virijo ndani mwakwe ni jangu. Vidze mino ninarya nyama za nzao, hedu ninanwa milatso wa ndege. Mbozera Mlungu sadaka ya muvera, timiza hadari zozika kwa iye ariye dzulu ya josi. Wakati wataabu niha nami nindakuokola, nawe undanipa nguma. Ela Mlungu anamwambira mtu mtiriri, una hachi yani we ya kuzitala sheria zangu? Hedu kunena dzulu za kilagane changu, mana uona gamena mafundisho gangu na kugakahala maneno gangu. Ukiona mwivi unadziunga naye, unashirikiana na zinzi, unahumira kanwako kunena mai na ludhimi lwa kwako lunatunga ulongo. Unakelesi na kumumena nduguyo, unamusingizira mwana wa mameyo. Udzagahenda gosi gago nami nidzanyamala. Unaona kukala mimi nikarakara nawe, ela vikara nindakuchemera, nindakuhukumu kwa gago gosi. Gahirikane ni gaga ninwi mumusahau wo Mlungu, sidze nikamtarura na kahandakala na kamwakola. Alaja sadaka za muvera na ishimu, na iya tsundaye ngira ninamanyesa wokoli wa Mlungu.